Halo semua, balik sama gue Luis di Knaita ID. Jadi gue mau cerita sedikit. Nah, kemarin itu gue sempat butuh yang namanya set keycaps karena gue itu lagi pesen beberapa keyboard yang akan gue build nanti. Dan memang keycaps itu gue kekurangan keycaps lah bisa dibilang. Jadi mau nggak mau gue harus beli keycaps. Nah, kebetulan kemarin brand yang harusnya kalian semua udah tahu juga karena kemarin itu dia sempat ngerilis beberapa keyboard. Nah, jadi brand ini Pressplay dia itu ngerilis dua jenis keycaps atau bisa bilang ngerilis dua produk keycaps yang bernama Pressplay Shirakawa dan juga Pressplay Shibuya yang bisa kalian lihat di belakang gue sini. Jadi mereka itu ngerilis dua keycap dan kebetulan karena colorway-nya mungkin gue suka, jadi ya udah gue beli aja dua-duanya dan sekalian aja gue bahas di video. Nah, kalau misalkan ngomongin Pressplay ini sebenarnya gue taunya awalnya itu mereka jualan produk-produk gadget-gadget lifestyle kayak lampu, terus LED strip RGB, terus mereka ada dompet dan segala macam, pokoknya barang-barang yang bisa dibilang produknya lebih ke lifestyle lah. Dan mereka kalau nggak salah mulai dari tahun lalu atau 2 tahun lalu mereka mulai masuk ke ranah mechanical keyboard yang kemarin sempat gue bahas juga, yang dimana gue bahas Pressplay Apollo sama Atlas 61. Cuman di awal perilisannya memang si kedua keyboard yang mereka rilis dan gue bahas kemarin memang ada banyak PR, cuman ya akhirnya mereka berusaha untuk merilis lagi, kalau nggak salah ada versi revisinya, dan kalau nggak salah mereka juga ngerilis juga yang namanya Voyager 68 yang memang belum gue pegang, cuman kalau misalkan lihat-lihat dari speknya dan gue lihat-lihat anak dari komunitas pakai juga, kayaknya itu keyboard cukup oke. Jadi bisa dibilang mereka dari segi ranah keyboard kayaknya cukup berkembang, dan gue cukup kaget karena mereka ngerilis juga main di daerah atau bisa bilang main di ranah keycaps juga, dan mereka ngerilis dua keycaps yang cukup menarik perhatian gue dan akhirnya gue memutuskan untuk beli kedua keycapsnya gitu. Jadi tadi gue udah bilang mereka ngerilis Pressplay Ryoko series. Yang pertama adalah Shirakawa yang versi warna putih yang bisa kalian lihat yang gue pegang, dan juga Ryoko series versi Shibuya yang berwarna hitam. Jadi sebenarnya mereka ngerilis dua jenis keycap yang sebenarnya temanya tuh tema Jepangan atau tema wibu lah bisa dibilang. Cuman ya temanya satu yang warna putih, satu lagi yang warna hitam. Untuk harga sendiri si Pressplay Ryoko series ini dia harganya ada di sekitar 409 ribuan. Jadi karena gue beli dua berarti harganya sekitar 800 ribuan bisa dibilang. Jadi langsung aja gue bahas soal kedua keycaps ini yang dirilis sama Pressplay. Kira-kira worth it atau enggak, bagus atau enggak. Nanti akan gue bahas lebih lanjut soal kualitasnya, dan juga gue akan ngebahas soal interference. Karena kebetulan keycaps yang mereka rilis ini dia menggunakan cherry profile, yang dimana cherry profile itu ada interference kalau misalkan dia menggunakan switch yang north facing. Jadi langsung aja gue bahas soal kualitas sampai ke interference nanti. Dan ya, simak aja baik-baik. Oke, jadi untuk keycap setnya sendiri kita itu dapetin layout full size. Jadi kalau misalnya kalian punya keyboard full size itu udah bisa, karena kita dapetin alpha, terus ada modifier yang di sebelah kanan kiri kayak escape, tab, caps lock dan sebagainya. Terus habis itu kita ada dapetin F-row, F1 sampai 12 itu juga udah ada. Lalu number pad itu semuanya juga bisa kalian pakai. Jadi kalau misalnya kalian punya keyboard full size di Ryoko series ini udah bisa. Selain itu kita juga ada dapat bonus novelties atau bisa dibilang sebuah set keycaps yang gambarnya itu lucu-lucu atau bisa dibilang bukan kayak alfabet atau kayak gambar-gambar aja gitu yang lucu, sesuai dengan tema dari si Ryoko series ini. Nah, kebetulan untuk si Shirakawa ini kita juga ada dapat extra spacebar yang gambarnya wave kayak gini. Selain itu di enter juga ada. Sebenarnya ini untuk enter, cuman karena di keyboard ini dia shift bawahnya itu dia 2U, jadi ya mau nggak mau gue pakai si enternya ini menggunakan novelties dari si Shirakawa. Selain itu untuk yang di Shibuya juga sama, dia dapat extra keycaps yang gambarnya kayak zebra cross gitu, dan di enternya juga sama, dia cukup unik. Terus di bagian samping-samping untuk novelties ini juga udah bisa. Dan untuk set keycapsnya sendiri sih menurut gue ini bakalan lebih oke kalau misalnya dipakai di keyboard 65% atau yang totalnya 68 keys. Karena kalau misalnya kita lihat dari novelties sendiri, itu noveltiesnya bisa dibilang profile-profilnya itu lebih support untuk keyboard dengan layout 65% atau 68 keys. Kayak keyboard yang mereka jual yaitu Voyager 68. Dan menurut gue hal ini cukup wajar karena Pressplay sendiri udah pasti memprioritaskan set untuk si keyboardnya mereka gitu. Jadi ya menurut gue ini cukup wajar karena mereka ya udah pasti memprioritaskan
keyboard yang mereka jual dulu untuk kompatibel sama si keycap ini. Dan kebetulan di sini gue nyobanya di Leopold FC660M, di sini bisa. Dan di sini gue juga cobanya di Noir N1 V2. Dan untuk keyboard lain yang lewatan 75% atau keyboard yang lewatan 65, ini harusnya juga udah bisa masuk ke keycap set dari Ryoko series, Shibuya sama Shirakawa ini. Oke, lanjut sekarang untuk kualitasnya, apakah bagus atau enggak. Nah, untuk harga 400.000 sih gue bisa bilang kalau misalkan kualitasnya cukup baik lah. Dan untuk harga 400.000 gue nggak bisa komplain. Dia ini bahannya PBT Dicep. Dan apakah bakal pudar atau enggak sih, kalau PBT Dicep sendiri kayaknya nih bakalan susah banget untuk pudar. Karena PBT Dicep yang gue punya, yang gue beli dari 2 tahun lalu, itu sampai sekarang masih awet-awet aja, jadi nggak kenapa-napa. Paling dia bisanya shine atau mengkilap gitu kayak keycap ABS. Cuman kayaknya mengkilapnya bakal susah banget juga, karena di keycap gue yang Dicep juga itu, PBT Dicep itu juga susah banget mengkilapnya atau shiningnya. Jadi gue rasa di sini harusnya juga bakal sama kayak gitu. Lalu paling sebagai perbandingan kualitas keycap, paling di sini gue cuma bisa membandingkan si Ryoko series ini dengan kualitas PBT Dicep Japanese Root punya si KP Republic. Yang dimana harganya memang sebenarnya si KP Republic itu lebih mahal. Dia itu bisa 2 kali lipatnya dari ini. Kalau misalkan di KP Republic itu alfanya doang itu sekitar 500 ribuan, belum sama modifier. Jadi kalau misalkan beli modifier segala macam sama novelties, ya mungkin itu harganya bisa jadi sekitar 800-900 sampai sejutaan lah. Jadi harganya memang 2 kali lipatnya dari si Ryoko series ini. Cuman ya gue bisa confirm kalau misalkan ya itu lebih bagus kualitasnya daripada ini. Kualitas PBT-nya juga lebih oke. Dia nggak tembus sama LED juga kalau misalkan ngomongin bleeding. Dan ya untuk perbandingan sih itu cuman yang nggak fair karena dia lebih mahal, yang ini lebih murah. Cuman untuk harga 400.000 sih ya gue cukup bisa menerima lah, dan cukup make sense menurut gue untuk harga segini. Lalu untuk kualitas printingnya sendiri sih gue pribadi nggak ada komplain, karena kayaknya dari yang udah gue cek sih printingnya nggak ada yang mencong-mencong, semuanya on point lah. Dari segi printingnya nggak ada yang mencong-mencong segala macam. Jadi untuk kualitas sebuah keycap di harga 400.000 sih gue pribadi udah cukup puas banget sama si Ryoko series, Shibuya sama Shirakawa ini. Paling di sini kalian perlu note aja kalau misalkan di versi yang warna hitam, entah di Shibuya atau novelties-nya dari si Shirakawa ini, dia itu warna hitam tapi nggak bener-bener hitam banget. Jadi mungkin hitamnya agak abu-abu sedikit. Dan menurut gue hal ini cukup wajar terjadi di PBT Dicep. Dan karena memang warna dari keycap PBT itu dia nggak bisa bener-bener hitam banget gitu. Karena udah gue alamin juga di keycaps gue yang PBT Black on Black yang Dicep juga, itu dia warna hitamnya tuh nggak terlalu hitam banget. Jadi hitam agak keabu-abuan, dan menurut gue ini cukup wajar lah di sebuah keycap PBT. Karena kalau misal ngejar warna, kayaknya keycap yang ABS itu warnanya bakalan lebih oke lagi kalau misal ngomongin soal warna mana yang lebih bagus. Jadi ya menurut gue ketidakselarasan warna hitam ini menurut gue cukup wajar terjadi di keycap PBT Dicep. Lalu selanjutnya untuk masalah RGB yang bleeding itu cuma terjadi di keycaps yang Shirakawa doang atau yang versi warna putihnya, dan itu pun kelihatannya sangat tipis banget dan hampir nggak ternotis lah. Jadi kalau misalnya kalian pakai RGB kayaknya bakalan lebih bagus di versi yang Shibuya aja. Itu cuman balik lagi ke preferensi masing-masing aja. Cuman kalau gue pribadi sih karena gue nggak pakai RGB juga, jadi ini bukan masalah banget lah buat gue. Lalu kalau ngomongin soal desainnya sih, entah si Shirakawa atau yang Shibuya ini, desainnya menurut gue cukup universal, atau bisa dibilang kayaknya semua orang bakal suka-suka aja, karena secara colorway pun dia cuma mengambil tema warna hitam sama putih. Jadi kayak bakal masuk-masuk aja ke semua keyboard yang ada gitu. Jadi kalau misalnya warnanya entah di Shirakawa atau Shibuya, ya ini colorway-nya cukup universal dan kayaknya semua orang bakal suka-suka aja. Dan buat kalian yang wibu, kalian pasti suka sama keycap ini, karena sublegend-nya itu di print huruf atau ya guratan hiragana atau katakana, gue nggak tahu lah, pokoknya tulisan-tulisan Jepang di sini. Jadi kalian kayaknya harusnya bakal suka-suka aja sama ini, karena si keycaps yang sublegend Jepang ini kayaknya memang populer gitu, kayak orang-orang pada nyari, suka gitu, gue nggak tahu kenapa gitu. Jadi ya mungkin kalian wibu. Oke, lanjut untuk profile sendiri. Sebelumnya gue udah bilang kalau misalkan dia ini menggunakan cherry profile, dan untuk interference apakah ada? Nah, untuk interference sendiri umumnya memang di keycaps cherry profile dengan kondisi switch yang posisinya menghadap ke north facing, itu biasanya memang terjadi interference, dan itu juga terjadi di Ryoko series Shirakawa dan juga Shibuya ini, karena
keycap cherry profile pada umumnya memang terjadi interference. Dan ini pun gue juga baru menyadarinya setelah gue menggunakan ini seharian. Dan sebenarnya ini tuh udah syuting yang kedua kali. Yang pertama itu udah syuting juga cuman nggak jadi karena gue telat menyadarinya. Jadi ya mau nggak mau gue harus syuting ulang untuk masalah interference ini. Nah, jadi interference yang terjadi di keycap cherry profile itu adalah sebuah kondisi di mana top housing dari switchnya itu menabrak ke keycap cherry profile yang biasanya menyebabkan si tapping feel-nya ini berasa jadi nggak enak atau berasa kayak menabrak sesuatu dan suaranya jadi kurang enak yang dimana tidak seharusnya terjadi gitu. Jadi dan hal ini biasanya terjadi di keyboard yang switchnya itu menghadap ke north facing. Sementara kalau di keyboard yang menghadap ke south facing itu nggak kayak gitu. Dan biasanya switch north facing ini biasanya itu ada di keyboard yang ber-RGB gitu. Dan contohnya kayak si Neue N1 V2, terus ada di si Voyager 68, dia juga menghadap ke north facing gitu. Jadi kalau misalkan dia pakai keycap cherry profile itu akan terjadi interference. Nah, jadi bentuk atau penampakan si interference yang terjadi di keycap cherry profile ini kurang lebih kayak gimana, kalian bisa lihat aja di b-roll yang akan gue kasih lihat. Jadi si housing yang di bagian bawah yang ada tulisan merek switchnya itu biasanya menabrak ke si keycap bagian atasnya karena dia itu bentuknya nggak sejajar, karena harusnya normalnya itu switch menghadap ke south facing gitu, dan biasanya itu baru sejajar sama bentuk keycap dari cherry profile. Nah, makanya kalau misalkan switchnya itu dibalik atau di kondisi south facing, itu dia bisa menyebabkan interference karena si cherry profile ini bisa dibilang dia bentuknya cukup ceper. Jadi kalau misalkan switchnya dibalik otomatis ya dia jadi nggak sejajar gitu. Dan si interference ini terjadi antara keycaps dengan switch, jadi nggak ada hubungannya sama keyboard karena yang nabrak itu ya si keycaps dengan si switchnya. Jadi keyboard nggak ada hubungannya. Jadi kalau misalkan kalian bilang, bang di keyboard A dia yang north facing nggak berasa interference sama sekali, nah mungkin itu kalian belum mencoba kalau misalkan keycapsnya dibalik feelnya kayak gimana. Karena yang seharusnya itu posisinya kalau misalkan cherry profile yang sejajar itu ya kondisinya di south facing. Dan si interference ini biasanya itu baru bisa dirasain di row 2 sampai ke row yang paling bawah. Sementara kalau misalkan di row 1 di bagian escape number yang di sini sampai ke F row itu biasanya nggak berasa karena si bagian bawahnya ini dia itu cukup tinggi gitu, jadi nggak berasa. Dan sementara kalau yang paling berasa banget itu adalah di row 3 karena row 3 ini bisa bilang row yang paling ceper untuk di cherry profile. Dan bahkan gue pribadi kemarin itu baru ngeh setelah gue pasang si Shirakawa sama si Buyanya di Neue N1 V2. Jadi itu kemarin gue cobanya di sini, dan setelah gue coba-coba gue oprek-oprek, gue pikir pertamanya si stabilizernya nggak enak. Cuman setelah gue benerin stabilizernya ternyata masih nggak enak juga, kayak ada suara berdencit dan feelnya kayak lembek-lembek gimana gitu. Gue agak kurang suka dan feelnya beda lah sama keyboard south facing yang biasanya gue pakai. Dan setelah gue lihat, setelah gue bongkar switchnya segala macam, gue coba cek, ternyata dia ada interference, makanya feelnya kayak gitu nggak enak kayak keyboard yang south facing lainnya. Dan kebetulan nih gue ada coba ini Neue N1 V2, dia kondisinya di north facing, sementara di Leopold FC660M dia itu kondisi switchnya itu di south facing. Dan kalian bisa dengerin aja bedanya enter si FC660M yang south facing sama N1 V2 yang north facing kayak gimana. Kalian bisa dengerin sendiri. Nah, kalian bisa denger kalau misalkan suaranya si Leopold FC660 ini enternya karena dia kondisinya south facing, dia suaranya lebih terdengar solid dan lebih tok lah gitu. Terasa bottoming outnya. Sementara kalau di N1 V2 kita coba, dia nih north facing, dia gak akan gue tunjuk. Ini stabilizer udah gue benerin, udah gue ganti juga ke cherry clip in. Jadi ya kalian dengerin aja sendiri suaranya kayak gimana. Ada kayak suara kayak ada suara cek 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 cek, kalian dengerin lagi. Dan feelnya memang jadi kurang enak lah, kayak ada suara cek cek cek. Nah itu buat gue feelnya sangat enak banget, dan ini beda banget lah sama kondisi switchnya di north facing, di south facing sorry. Ini kalian dengerin lagi. Nah ini lebih tok.
Nah, jadi kurang lebih seperti itu untuk masalah interference. Jadi si Ryoko Shirakawa sama Shibuya ini tentunya ada interference karena dia menggunakan cherry profile. Dan ini juga berlaku harusnya hampir di semua keycaps cherry profile lain, karena cherry profile itu bentuknya rata-rata ya kayak gini-gini aja, dan tingkat ketinggiannya atau bentuknya kurang lebih sama semua. Jadi ya kalau misalkan dipasangin ke PCB atau keyboard yang posisi switch-nya itu north facing, tentunya akan terjadi interference. Cuma ya kalau menurut gue pribadi sih, ini balik lagi ke pribadi kalian masing-masing. Apakah kalian terganggu sama interference-nya atau enggak? Kalau misalnya kalian nggak ngerasa keganggu dan kalian gue pengen keyboard gue desainnya kayak gini, gue nggak peduli interference kayak gimana, ya itu terserah kalian masing-masing aja. Cuma kalau gue pribadi, karena gue memang orangnya sangat mengorientasikan typing feel, ya tentu aja gue akan tidak memakai keycaps cherry profile di keyboard yang posisi switch-nya itu north facing. Jadi ya gue lebih memilih untuk pakai keycaps cherry profile di south facing aja, karena ya udah pasti typing feel-nya bakalan enak gitu. Nggak kayak di kondisi north facing dengan menggunakan keycaps cherry profile tadi. Cuman ya ini balik lagi ke preferensi kalian aja, kayak gimana kalian suka atau enggak, merasa keganggu atau enggak. Itu balik lagi ke pilihan kalian masing-masing. Oke, jadi untuk kesimpulannya, apakah si press play Ryoko series Shibuya sama Shirakawa ini worth it untuk harga 409.000? Untuk harga 409.000 sih menurut gue ini harganya cukup oke, karena kalau ngomongin kualitasnya ya, karena kalau misal ngomongin desain itu selera. Kalau ngomongin kualitasnya sendiri sih, printingnya menurut gue cukup oke, konsisten. So far dari yang gue terima sih dia nggak ada yang mencong-mencong, semuanya on point. Yang di Shibuya juga sama, gue nggak ada masalah QC sama sekali di sini. Cuman gue nggak tahu kalau misalkan di unit kalian, kalau misalkan kalian udah beli itu ada yang mencong-mencong, gue nggak tahu, karena kalau misalkan ngomongin printing itu bisa beda-beda, karena QC-nya pun juga bisa berbeda gitu. Jadi cuman di unit gue sendiri at least semua printingnya on point, gak ada masalah. Kualitas PBT-nya juga untuk harga 400.000 menurut gue ini udah cukup oke lah. Untuk masalah warna yang meleset sedikit ini cukup wajar, karena dia bahannya PBT desktop juga. Beda sama ABS yang dia warnanya bisa lebih bagus gitu dibandingkan si PBT desktop ini. Jadi buat gue untuk harga 400.000 kualitasnya cukup oke. Dan untuk desainnya gue gak bisa komentar, karena ini balik lagi ke selera kalian. Cuman kalau gue pribadi sih gue cukup suka sama colorway dan juga desainnya. Ada sublegend wibunya gitu, kalian harusnya suka-suka aja karena keren aja gitu, ada tulisan-tulisan hiragana atau katakananya lah. Dan untuk novelty sendiri juga nggak ada problem. Dan untuk keycap setup paling sih di sini gue mungkin lebih rekomendasiin buat kalian yang mungkin bakal pakai keycap ini di keyboard yang layoutnya 65% atau 68%, karena si novelties-nya ini tuh apa ya, kayaknya memang lebih di desain atau dirancang untuk keyboard yang layoutnya 68 keys, karena ya ini yang bikin si Pressplay dan mereka ngerilis keyboard Voyager 68 dan kayaknya memang lebih dioptimalkan untuk layout si Voyager 68 atau dengan keyboard dengan layout 65%. Dan untuk masalah interference tadi gue udah bilang kalau misalkan di sini ada interference karena dia menggunakan cherry profile, dan harusnya di semua keycap cherry profile itu ada interference kalau dipakai di keyboard yang switch-nya menghadap north facing gitu. Jadi untuk keycap cherry profile tentu aja di semua keycap cherry profile, tidak di Pressplay doang, semuanya itu gue mungkin lebih rekomendasikan ke kalian untuk bisa menggunakannya di keyboard yang switch-nya menghadap ke south facing daripada north facing, karena ada interference tadi. Cuma itu balik lagi ke pribadi kalian, ke preferensi kalian, apakah kalian bisa mentoleransikan interferensi itu di bagian enter dan sebagainya. Kalau kalian bisa
mentoleransi hal itu, ya nggak masalah juga kalian beli keycap ini gitu. Dan ya balik lagi ke preferensi masing-masing. Ya gue rasa itu aja yang bisa gue bahas soal press play Ryoko series, Shirakawa dan juga Shibuya ini. Seperti biasa, kasih tau gimana pendapat kalian di kolom komentar di bawah. Like dan share jika bermanfaat, lalu follow semua sosial media kami di Facebook dan juga Instagram. Lalu join komunitas kami juga di Discord dan juga Open Chat, semua linknya ada di deskripsi. Yang terakhir, jangan lupa untuk subscribe. Gue Luis dari Krengetek ID, sampai jumpa di video berikutnya.